La vie, c'est comme une dent. D'abord, on n'y a pas pensé. On s'est contenté de mâcher. Et puis, ça se gâte soudain. Ça vous fait mal. Et on y tient. Et on la soigne. Et les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse, car il me manquera mon élément plastique. Plastique, tic, tic, qu'auront bouffé les rats, ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul, sur quoi je m'asseyois, mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvre-mandibules, dont je vous pour les choix, mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des ducs et des duchesses, des papes, des papesses, des abbés, des ânesses, et des gens du métier. Et puis, je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie, les os tout verts, le crâne venteux. Ah, comme j'ai mal de devenir vieux. Il y a du soleil dans la rue. J'aime le soleil, mais j'aime pas la rue. Alors je reste chez moi, en attendant que le monde vienne, avec ses tours dorées et ses cascades blanches, avec ses voix de larmes et les chansons des gens qui sont gais ou qui sont payés pour chanter. Et le soir, il vient un moment où la rue devient autre chose et disparaît sous le plumage de la nuit pleine de peut-être et des rêves de ceux qui sont morts. Alors, je descends dans la rue. Elle s'étend là-bas jusqu'à l'aube. Une fumée s'étire tout près. Et je marche au milieu de l'eau sèche, de l'eau rêche, de la nuit fraîche. Le soleil reviendra bientôt. Si les poètes étaient moins bêtes, et s'ils étaient moins paresseux, ils rendraient tout le monde heureux. Pour pouvoir s'occuper en paix de leurs souffrances littéraires. Ils construiraient des maisons jaunes, avec des grands jardins devant et des arbres pleins de oiseaux, de mirliflutes et de liseaux, de mésongres et de feux vertes, des plumuches, des picassiettes et des petits corbeaux tout rouges qui diraient la bonne aventure. Il y aurait des grands jets d'eau avec des lumières dedans. Il y aurait 200 poissons, depuis le crousque au ramusson, de la libelle au pépamule, de l'orphie au raracurule et de la voile au canisson. Il y aurait de l'air tout neuf, parfumé de l'odeur des feuilles. On mangerait quand on voudrait, et l'on travaillerait sans hâte à construire des escaliers de forme encore jamais vue, avec des bois veinés de mauve, lisses comme elles sous les doigts. Mais les poètes sont très bêtes. Ils écrivent pour commencer, au lieu de se mettre à travailler, et ça leur donne des remords qu'ils conservent jusqu'à la mort. Ravis d'avoir tellement souffert, on leur donne des grands discours et on les oublie en un jour. Mais s'ils étaient moins paresseux, on ne les oublierait qu'en deux. Je veux une vie en forme d'arête, sur une assiette bleue. Je veux une vie en forme de chose, au fond d'un machin tout seul. Je veux une vie en forme de sable des mains, en forme de pain vert ou de cruche, en forme de savate molle, en forme de faridondaine, de ramoneur ou de lilas, de terre pleine de cailloux, de coiffeurs sauvages ou d'édredons fous. Je veux une vie en forme de toi. Et je l'ai, mais ça ne me suffit pas encore. Je ne suis jamais content. Un jour, il y aura autre chose que le jour, une chose plus franche, que l'on appellera le jodel. Une encore, translucide comme l'arc-en-son, que l'on s'enchassera dans l'œil d'un geste élégant. Il y aura l'oreille, plus cruelle, le volutin, plus dégagé, le comble, moins sempiternel, le baouf,
toujours enneigée. Il y aura le chalamondre, l'ivrunini, le baroïc, et tout un planté d'analogues. Les heures seront différentes, pas pareilles, sans résultat. Inutile de fixer maintenant le détail précis de tout ça. Une certitude subsiste. Un jour, il y aura autre chose que le jour. Tout a été dit 100 fois, et beaucoup mieux que par moi. Aussi, quand j'écris des vers, c'est que ça m'amuse, et je vous chie au nez. Je mourrai d'un cancer de la colonne vertébrale. Ce sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrai d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrai d'une jambe arrachée, par un rat géant jailli d'un trou géant. Je mourrai de 100 coupures. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrai d'un éclat de voix, crevant mes oreilles. Je mourrai de blessures sourdes, infligées à 2 heures du matin par des tueurs indécis et chauves. Je mourrai sans m'apercevoir que je meurs. Je mourrai enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrai noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes et, juste après, par des bêtes différentes. Je mourrai nu, ou vêtu de toile rouge, ou cousu dans un sac avec des lames de rasoir. Je mourrai peut-être, sans m'en faire, du vernis à ongles aux doigts de pied, et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé, quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille. Je mourrai de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrai rongé vivant par des vers. Je mourrai les mains attachées sous une cascade. Je mourrai brûlé dans un incendie triste. Je mourrai un peu, beaucoup, sans passion, mais avec intérêt. Et puis, quand tout sera fini, je mourrai.